Igama lakhe nguuTa Backstabber, indoda yalapha eRwantsana KuCentane, kweliphondo leMpuma Kapa. uTa Backstabber kuthiwa ngusozihlunu ophume izandla. Abantu abangoobhuti abaninzi kwindawo yaKuCentane barhalela ukufana naye. Ingalo yingalo, isisu sisisu, umqolo ngumqolo, ithanga lithanga, isitho sisitho. Uthi xa ungumntu ongubhuti uphakamisa iintsimbi kufuneka umzimba lo wonke ulingane, ungabi mkhulu ngentla utswebhe ezantsi. Yiyo loo nto ke ekhuthaza abantu abangoobhuti ukuba baphakamise iintsimbi ukwenzele bawazi umsebenzi emabawenze. Uthi oobhuti abohlulekayo ukuphakamisa iintsimbi angabancedisa, abacebise ukuba basebenzise ntoni. Uthi lo bhuti abantu abangoobhuti bangasebenzisi isitofu 1, bangasebenzisi isitofu 2, bangasebenzisi isitofu 3, bangasebenzisi isitofu 4, bangasebenzisi isitofu 5. Uthi ziphakamisele nje iintsimbi zakho, ungabe usebenzisa ezinye izinto namachiza. uTa Backstabber uthi abantu baseRwantsana KuCentane mabayeke le nto soloko bemjonga qoqoqo, imenzela umjojo yena loo nto. Uthi ngoku uza kunxiba izinto ezinemikhono emide ngoba abantu qoqoqo bamenzela umjojo, ufike bethe ndwanya amehlo. Uthi uyayicapukela kakhulu loo nto leyo, nangona ingengumntu othanda ubetha abantu nje. Uthi angazibona semngombile umntu ambuze uba ntoni the ndwanya ngamehlo, ndijonga ntoni, ubhunyuka ntoni. Kutsho lo bhuti kucelwa abantu abangoobhuti bafunde nto apha kulo mfana uBackstabber. Kuyacelwa abantu abangoobhuti bafunde nto apha kulo mfana uBackstabber. Kuyacelwa abantu abangoobhuti bafunde nto apha kulo mfana uBackstabber 3. Ngoba kaloku uBackstabber kuthiwa uza kukhuphiswano losozihlunu eRhawutini ngenyanga yoDwarha lonyaka. Yiyo loo nto ezilolonga. Utshaze iintambo, uthi intshinga uza kubuya naye ephondweni. Siyamncoma thina kwaye simothulela iibotyo zethu, simnika nenkxaso engagungqiyo. Kwiindaba ze-CNBC, ndinguNomokhwe Mayelekenqeni, ndiseRwantsana KuCentane kweliphondo leMpuma.